মানব দেববর্মাকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। মানব দেববর্মাকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। 17 Gulagati West Jarul Bachai Podumura hatio booth office kwtal phiyogwi rwkha amchaini Tipra Mothani candidate Manob Debbarma aro BJP yakarkha. 17 Gulagati ni BJP ni achukthai twijak BJP Minority Block President Rafiq Islam, tangphang Mamun Hussain, bono karwibo Basu Miya, Bikash Debbarma, Rina Debbarma akosong BJP yakarwi Tipra Mothani banner romkha. O khungdok nukhungni khorok thamchi chuku voter Tipra Mothao phainai rokno banner romrwui lamsogwi nakha candidate Manob Debbarma. O 17 nong Gulagatini West Jarul Bachai, chini abo booth office tangjak. O jaga o chwng tini joining program khaikha. Joining program chini soi family ni 39 voters, 39 voters join khaikha. Abo BJP ni. Khe BJP hinphano borok ekta pod gwnang. Tini oro tongo Rafiq Islam, bo tini 17 Gulagati block ni minority ni bo block president, bo tini join khaikha bini dolno twiwi, tai secretary tongo khoroksa oro Mamun Rosid, bobo minority block committee 17 Gulagati block committee minority ni secretary. Omo khe no booth committee ni president tongo Basu Miya, Miram Hussain, borok hakhe join khaikha. Tai oro tongo chini BJP ni yakarwi phainai Rani Debbarma, Bikash Debbarma, hakhe no borok oro join khaikha. Boni nahamung abono BJP kunu mungsa khaimaliya, 2018 salo je kok rwi chini borokno, jonogonno je kok rwmani ekta mungsa khaimaliya. Aboni bagwino borok chajakliya wngkha. Tabuk chini hao tabuk santini poribesh je nukmani, je tongthok tonglaimani, kunu gondogol kwrwi, kunu walaimung kwrwi khe tongmani chini Tipra Motha haphang bubagra thansa khaimani pore. Borok abono hamjakha. Bubagra je kok samani abono bo khaio. Tini bubagra je samani bo samung bai se phunugo, kok baiya. Hwnkhe abono borok nukha. O thansano hamjakha, bubagrano hamjakha. Hamjakhe borok BJP yakarwi tini borok sini join khaikha, chwng bono lamsokha. Omo khe sana muchungo lukurokno phadi chwng santi poribesh tuna bagwi, chini hamya lama tongya bagwi, tongthok khe tonglaina bagwi bubagrano logi rwui chwng taklai kwtal sorkar tuano. Omo hai kwtal sorkar, kunu netani sorkar ya, kunu party ni sorkar ya, jonogonni sorkar, jono sadhonni sorkar, abo Tipra Motha bubagrano tumanai jonogonni sarte. Aboni phadi anus mari vote rwui bubagrano kwplai khaino jonogon kwplai wngani hwnwi tini kok kwchana muchungo. Hambai. Suru minority simi da tei kubun? Minority bo tongo, tai oro Tiprasa voter bo tongo, borok mix khe oro tini join khaio. Sudu BJP simi da? Sudu BJP tini je join khainai. Bo jaga, bo jaga? Abo to Jarubasi bisini Podumura hati, abo chini booth office tongo, o jaga chwng tini joining program khaikha. Mo khe Podumura bisi da khlai na? Podumura bisi ya, abo kalaio West Jarubasi bisi. West Jarubasi bisi. Bwswk ward khlai mo? Abo ward kha 3 nong ward. 2 nong ward. Hambai. আমি 17 গোলাঘাটি মণ্ডলের সংখ্যালঘু মোর্চার প্রেসিডেন্ট ছিলাম। আজকে আমি স্বেচ্ছায় তিপ্রা মথাতে জয়েন দিয়েছি। হ্যাঁ, জয়েন দিয়েছি। আমি বিগত 3 বছর বিজেপিতে ছিলাম, বিজেপিতে ছিলাম। মানুষের জন্য কোনো কাজ করতে পারিনি, ঠিক আছে, মানুষের জন্য কাজ করতে পারিনি। তারপর আমি আমাদের মহারাজা আদর্শ নীতিকে দেখে আমি বুবাগ্রার দলে আসলাম, তিপ্রা মথাতে এসেছি, আজকে জয়েন দিয়েছি। আর আমরা যে স্যার, যে মানব দেববর্মা, ওনার সঙ্গে আমরা 2013 থেকে ওনার সঙ্গে কাজ করেছি। উনি যখন আইএমপিটি কংগ্রেস জোট সরকারে দাঁড়িয়েছিলেন, তখন থেকে আমার ওনার সঙ্গে কাজ হয়েছে, হ্যাঁ, কাজ করেছি, কাজ করেছি। এই জন্য আমি আজকে আমি মহারাজা দলকে, মহারাজার যে আদর্শ নীতিকে মেনে আমি আজকে তিপ্রা মথাতে জয়েন করেছি। কত ফ্যামিলি, কত ভোটার আছে? আমরা ছয় ফ্যামিলি, 39 ভোটার।